Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out por nos un gran honor tin hunto cu nos, nos representante maximo den Movimiento Olimpico Internacional. Nos ta referiendo na Vicepresidente di Comite Olimpico Internacional, Señora Nicole Hoevertsz, cu kende nos a combersa. Nos a bay Time Out. Corte que sigui, nos bin bek, nos ta combersando cu Nicole Hoevertsz. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta ku Nicole Hoevertsz, Vice-Presidente di Comité Olímpico Internacional. Nicole, bon tardi. Bon tardi, Claret. Bon bini na nos programa djawe, Nicole. Nan kuminsá ku e tópiko di último dos, dos, tres siman aki. E prestashon di nos atletanan na Oresur tabata sublime, Nicole. Sí, e tabata, e tabata super bon, Claret, pasobra el a duna nos e satisfaccion cu e maneho cu nos a delinea y cu nos a implementa for di aña, for di comienso di e aña aki cu ta un tiki mas specifico pa locual cu nos kier logra, cu ta resultado, ta dunando su frutonan, no? Na, na comienso di e aña aki nos a bisa e federacionnan cu nos kier focus mas riba resultado y esey ta, nos a bira e e responsabilidad cu un federacion na momento cu e kier pa su atletanan wordo inclui den e e seleccion of e preseleccion di COA, e mester demostra cu e resultadonan ta bay hustifica cu e ta bay termina den e finalistanan, dus e top ocho, of e lo bira un medayista. Anto nos a mira ya caba na e Caribbean Games di e aña aki cu esey tawata tin resultado. Laga mi djis refresca memoria, Dos atleta a bai kuater evento i den tur kuater evento nan a gana medaya. Dus e ta un rendimento di shen por siento. Na Weganan Odesur tambe nos a hasi algu similar, un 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 proseso kaminda nos a selektá diesdos atleta finalmente, di kual sinku nos tabata tin proyektá pa gana medaya. No tur sinku a logra. Nos tabata tin un atleta ku nos tabata tin proyektá ku a leshoná, ku ta Shanaya Howell, ku a kai nèt den e kampionato mundial promé ku e weganan Odesur. El a frakturá su klavíkula, dus e no por a partisipá mas. I nos tabata tin e atleta di taekwondo Pumse ku no a logra medaya, ku tambe nos tabata tine proyektá. Pero e otro atletanan sí a logra mes resultado di tan Tal forma ku nos a logra seis medaya. Anto ku e seis medayanan ei, ku tabata tres di di plata i tres di bròns, nos a Oro. terminá na di Tres dies di lugar oro. Tres di riba oro. e. Tres di oro. Sí, sorry, sorry. Tres di oro i tres di plata, sí. Sí, sí, sí. Sí, korekto. Anto e e medayanan ei a posishoná Aruba na di dies lugar riba nos medayero. Wow, inkreibel. Bo sa ku Ya. e mucha muhé di Pumsei Pa een tiende punt el a kai afó, no? E tabata tremendo, nos tabata tei, paso e aña aki Claret nos esaki ta prome biaha ku Jennifer Baez a partisipa den nos den nos selekshon, dus nos no tabata tin ègt hopi eksperensia ku e disiplina Taekwondo Pumse. Ta algo nobo pa nos. Anto el a logra henter e aña aki varios medaya caba na campeonato. Dus nos tawata tin expectativa, pero e ta un deporte cu e caminda cu huesnan ta defini e resultado. Dus si e huesnan no ta conoci cu bo, e ora ey e ta un tiki dificil. Dus nan mester a, laga mi bisa, calenta un tiki na Jennifer. Nos tin speransa cu pa futuro e huesnan lo ta un tiki mas conoci cu nel, mas familiar, cu nos por logra e resultado. Pasobra tecnicamente su nivel sigur sigur tabata tey. Hopi alto, as a matter of fact. Bo sa, Nicole, bo sa, deporte elite mester di placa. Bo sa esey? Si. Y nos ta purbando di kremencha aki, kremencha aya, pa, pa a lo menos yega na resultado. Mi ta kere cu e resultado di Odesur, y manera e maneho cu boso ta hibando awor kinan. Ey, medaya si, e resto di medaya bo wak bo cay net, net pafo, pero nos ke medaya awor djawo padilanti. Pero ta exigi No, nos mas ke di dos cos, claro. Ta, no, pero ta Nos ke exigi dos cos. Nos ke medaya, pero nos ke tambe pa un grupo di atleta cu awe no ta dunando resultado ainda, pero nos ta proyectando nan pa futuro. Esai ta nos grupo di desaroyo. Esai nos no mag di lubida. Dus Correcto. nos tin cu hiba semper den nos delegacion un grupo di atleta cu ta preparando pa futuro. Esai ta nos grupo desaroyo. E dosnan ey nos ta inclui den nos delegacionnan. Bo sa, mi kier a yega na e placa pasobra cu pa bo prepara un atleta elite manera cu bo kier, bo wak rond, mi ke men, ami di no di bisa, cada atleta elite rond mundo awor akinan ta riba un miyon dollar. Riba un miyon dollar nan preparacion. Nan preparacion, dus completo, no? Sí, pero e ta, e ta, e ta un tiki mas amplio ke esei. Nos ta hopi tristo, Claret, hopi tristo nos ta, ku pa tres aña kaba e federashonnan di Aruba i koa ta e representante di e federashonnan, nan ta miembro di nos organisashon, nos tin ku lucha pa nan. Nos federashonnan miembro no ta hayando niun Placa di Comision di Subsidio, awo yama Stichting Sportsubsidie Aruba, pa competi den exterior. Esai ta di tres aña caba. Y esai ta hopi hopi malo pasobra e ta tranca nan den nan desaroyo. Nan no por ta entrenando y no haya e oportunidad pa competi internacionalmente. Esai no ta posibel, e no ta e no ta aceptabel. Y pa asina leu cu nos a wordo informa e lo dura pa algun aña mas. Dus nos ta papiando tu cu tur hende cu ta responsabel pa esaki pa nan reanuda e subsidio na nos federacionnan miembro. Nan tin cu haya espacio financiero pa nan competi. Locual cu ta pasa, danki Dios cu COA tin un tiki placa, pero esai no ta nada comparabel cu e presupuesto cu SSA tin, no, pa yuda nos atletanan competi den exterior y esey nos ta manehando minuciosamente, Claret. Minuciosamente nos ta alocando fondo na cada atleta, na cada evento, hopi di cerca cu nos ta controla masha masha di cerca pa percura pa e fondo cu nos tin e wordo aloca na e atletanan. Y esey tin cu sigui, pero nos tin cu sigui bek na e e manera caminda cu e federacionnan tabata haya subsidio. Sin esey Nos ta bay muri na caminda deportivamente. Televidente laga nos obi time out cortico asina ki nos bin bek nos tin papia na posibel solucion pa e problema financiero cu nos mundo di deporte cu no ta ser reconoci ta pasando aden. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Nos kier pa bo sa ku abo a yuda kambia bida di hopi hende. Bo a yuda krea sonrisanan real i momentunan inolvidabel. Abo a yuda sostené e desaroyo kontinuo di nos deporte, ku proyektonan inovativo i progresivo pa nos komunidat. Ta abo ta esun ku a yuda motivá nos muchanan pa sigui move i ehersé nan máksimo potensial. Bo partisipashon na Weganan di Loto e Loteria di Aruba ta kontribushon garantisá na deporte di Aruba. Danki pa yuda kambia bida. Loto e Loteria di Aruba, kambiando bida. comes in packages. Televidente danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku Nicole Hoevertsz di Komité Olímpiko, visepresidente di Komité Olímpiko Internashonal. Nicole, bo sa nos deporte no ta hayando e e atenshon ku e mester haya, pasobra deporte ta algo asina amplio, asina bon i no ta kos di e no ta kos di tantu plaka ei manera otro kosnan ta kostando den nos komunidat. A bira tempu pa nos kuminsá haya parti di e bolo grandi ku tin na Aruba. Apesar e bolo a bira un tiki mas chikitu, pero tòg si nos haya un pida mas di loke nos ta hayando, nos por duna hopi mas resultado. Ku 4.5 miyon nos a bin ku seis medalia. Figurá bo tin 20 miyon, ta kuantu bo ta bin kuné? Si, si bo ta kere, manera nan ta bisa, no, si bo ta kere ku deporte ta karo, djis imaginá bo ku bo no invertí, anto bo ta bai invertí den salud públiko, den hustisia, den falta di enseñansa, den falta di kosnan sosial. Deporte ta toka tur, tur aspekto di di bo komunidat. Dus tur kaminda bo tin ku rekonosé i duna balor na deporte. I esei no ta sosodiendo. Pero si nos ke papia di medaya, nos ke papia ku nos tin problema ku nos hubentut, nos tin asina hopi kos kaminda ku nos por a funshoná mihó si nos ta lo tabata invertiendo den deporte. Nos si ta tin speransa Comité Olimpico Arubano ta ta trahando masha duro mes pa amplia, pa aumenta nos fluho di entrada. Nos ta kere cu nos en bes di keha solamente, nos ta bay crea nos propio fondonan pa pa percura pa nos por sigui duna y duna mas apoyo na nos federacionnan y tambe na nos atletanan muy en particular. Y nos ta kere cu e ora ey E pais Aruba lo lo mira y lo reconoce e balor di deporte pa nos pais. E ta algo cu realmente ami continua di convence. Ami ta mi ta un un hende cu ta kere fielmente den e poder y e balor di deporte pa un comunidad. Sigur sigur. Nicole, mi ke bai un un cos un poco mas grandi, mas un tiki bunita tambe, 2028. Con e ta, Dios ta na 2023, 2022 por aki. Con e ta bayendo Nicole? Pasobra mi sa cu tabata na cabes. Sí, e ta bayendo super bon. Mi tabata tin posibilidad di na september nos a haci nos prome reunion presencial di e comision di coordinacion cu mi ta presidi. E ta bayendo, e preparacion ta bayendo hopi hopi bon mes. Weganan Olimpico, Claret, cu ta wordo financia Completamente for di fondonan priva. Gobierno di Merca no ta duna niun aporte fuera di solamente seguridad bo sa cu normalmente ya caba gobierno mester duna, pero pa loke ta organisacion di e weganan e ta full financia dor di fondonan priva y esey ta posibel dor cu e ciudad di Los Angeles tin tur e facilidadnan deportivo, dus tur e stadionnan construi caba. No, si bo wak na televishon, bo ta wak den den e realidat, nan tin hopi hopi eksperensia den organisá eventonan di nivel i di kalidat mundial. No no de bes en kuando, pero bo por bisa diariamente tin kosnan ta tumando lugá na Los Angeles. Dus e eksperensia nan tin, nan tin e hendenan, nan tin e fasilidatnan, nan tin e fondonan, nan tin un merkado ku ta stima e olimpismo, weganan olimpico, dus pa nan e e nan ta hopi avansa caba den loke ta e preparacion p'e weganan y esey ta pa mi un placer no di por traha cu un ekipo asina profesional. Tremendo Nicole, Pa no tremendo. pa COA, Claret, mi mi ke bisa solamente cu pa COA, weganan olimpico di binti 28, nos a pone como meta cu e weganan ey nos kier logra un resultado pa Aruba, medayista of un diploma olimpico na 2028. Wow, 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 wow. Asina mester traha, un vision grandi. Televidente, esaki ta Nicole, Nicole Hoevers cu ta na cabes di Weganan Olimpico 2028. Nos ta na 2022, figura bo. Comite Olimpico ta traha hopi adelanta. Nan ta presenta nan plannan di A tot a met Z un aña prome. Tur, tur detaye ta wordo regla. Esei ta ser ora bo ta ora bo ta traha strukturá i profeshonal. Nos den mundu di deporte aki na Aruba tambe por. Ta kuestion di hasi loke bo mester hasi i plania pa futuro. Mi no sa ku e problema finansiero ta keda bati na porta, pero laga nos no muri riba esei. Laga nos puru hasi loke nos por hasi lo mas mihor ku ta posibel. Awe den Time Out, ku un gran honor pa nos, Nicole Hoewers, visepresidente di Komite Olímpiko Internashonal. Nicole, masha masha danki.